ngasi phongkiba tongan tongan Manipuri sifong amasum thokiba thawdo wathoksindige maruoibe I pausing khongasaraga Manipur top channel gi maikedi myamna thamjagi hanbada ngasi phongkiba sifongdagi editorial kalam gatang lokhacharaga hana myamna thamjaramge adu content asigi mamingsina north east ta tongan ba miyeng aphaspa karamna lauthokadoribano haiba editorial kalam si ngasi myamna thamjage Loinam Sandopo British na makogi mayokta Barat Puning Tamnabagi Ihau Sanction Kiba Miyoi Singadubu Namthanaba Salairam Kiba Armed Forces Special Power Ordinance Asi Barat Ning Tamba Fangduna Masagi Constitution Siamduna Lengak Sasan Salairaba Matunda Apaspa Haina Mingtonduna Lebasigi North East State Singa Lisang Sina Salaiduna Laklibasi Barat Ki Lusing Basingna North East Yeng Libam Yeng Asi Hongdoktriba fawbada kaidongwaida lauthokpa haibasi oithokloidaba mani British na ek asibu ordinance oina salairingai matamda draconian ordinance amani haina lauramlaga hojingna amuk ordinance asi ek onthoktuna north east state salairibasi region asigi miyambu makoina Indian ama oina uba ngamdaba matam suppada yeknaba amagum lobagi mayek laraba khudamni North East region dagi hena mainland India gi mawisingna control toriba Chhattisgarh singba jaga singdana hen akan ba irang kya leiri mawisna satharakba mainland attack amadi tuan ba thodok kya de Indian force ki lanmi kya ama hatkre mawisna attack sathaduna sei kudingi Indian force halibasing asi yenglagadi North East region da leiriba lalhobagi irang asidi karisu natabugumani Adubu ngasi phawbada mawisna control toriba jagasing asida aphaspa impose tawdri jagasing aduda aphaspa impose tawnaba khanabada Bharat ki lusingbusing maru oine Indian force ki maikedi gi phawba ayetpa piduna ngasi phawba impose tawdri aduga makhoigi saksu manadaba Jammu and Kashmir yauna North East region asidadi aphaspa thamjinbagi mathakta ayenba force kya thajinduna yeknaba amada satkadaba lisat kya sathaduna lakli Bharat Sifai singna lalhauba namthabagi namada mara laitaba mihai kya hatpadana tana paktak mihat kya sathakhraba sunga sifawba mihat singa dugi justice ama phawba pidri adugumba mihat singa dugi matangda justice sathanaba Supreme Court ki makhedigi khangalaba phawbada aphasphagi tongan ba provision singna makhoibu sungoi oina ngaktuna prosecution sanction pidana thamli Aduna hadak December marida Nagaland ki Mon district ki oting da satakiba paktak mihat aduna aroibu oiroi masidagi hena sathiba mihat kya masu satharakigani Bharat ki lusingba singna British ki mayokta non violence ki ihau sangsin kiba Mahatma Gandhi bu father of the nation haina ikai khumnabu utpada natana malem gi leba kyana Mahatma Gandhi ki non-violence ki khongjang adubu ikai khumnakrabasu Bharat ki lusingba singna ngasi phawba non-violence ki khongjang amata ikai khumnaba leitri khongjang sangshiliba singi maraktasu manadaba mityeng aduma gengli miyam gi mihut sing amadi bureaucrat officer singna sathaba senja thunja gi thabak sing thijinanaba lokpal bill laiba asida satnagadabani haina Ana Hazarina Delhi gi Jantar Mantar da Sara Hendura Khongjang sanction kiba matam adudadi telaba numit kharani gi manungda India gi parliament issue ama oina puthoktuna khanaduna warip loki aduga draconian ek ama oiriba aphaspa si repeal tawgadabani hain English singani gi November thada Assam Rifles na miyoi tara padeng lenghalaga Tamthina hat ki pathawdo du ki mayokta Irom Sanu Sharmila na sei taraga thruk hena sarai henduna sanction ki pa khongjang adudadi issue du India ki parliament khanabadi lairadana India ki losing ba amata Sharmila gi manakta laktuna hanglaba madi moral support fawba pirakhidi Lebas gi maming leraba human right defenders sing fawba Sharmila gi manakta laktuna solidarity ulakhidi asigumba mainland India ki Asan mirai naiba thawong singasi hongdoktriba makai North East gi aphaspa lapthokpa haibisi karamno oithokadoribano haiba ngasigi editorial kalam si myamna thamjage aduga makhasa tajarak poina topa maruibi pausung myamna pijage myam loi foktaminasi makhasa tarak poina topa pau kharana mari leinaba singna matik saba sairak pibiu haukibi December manga gi ayuk pung 9 lom taba matamda moirang khunau mamang sabal da leiba Oinam Rajendro na mi leitabagi kudung saba lauraga salam ongbi fazabu tamthina phubu saibagi thawdo ama thoki thawdo sida phaza yamna thina sokpadagi ras ministry da pukatuna lekana duna leiri
हाइरिबा नुपी असिबु तमथीना फुबदा नतना इमुंग मनुंग तुमना हाटकी हाइबने सिंगबु वै क्या सिजिनदुना कियनबगी थबक क्यासु सथरमखि मियोबिगी वखल सेंदबा यामना लमहेन तुहेनबा राजेंद्रो हाइरिबा मिसा असिना खोंफम क्यारक हना अतमना सतखिबा फुबु सैबिगी थबा असि लमदम सिगी नुपी लुपसिंगना हक्सिना लौबुग लोइना कंडेम तवी मरमसिना मरि लेनबसिंगना राजेंद्रोबु फारगा मतिक चाबा पेबियु हाइना नुपी लुपसिंगी मैकेदिगी मरि लेनबसिंगी पुनिंग सिंग सिंजरी हाइना मोइरांग खुनौ मैरा पाइबी अपुनबा लुपकी सेक्रेटरी मोइरांग थेम ओंबी लैमना थदोरकपा सिरोलामना सु फुंदोरकली अमरोमदना पुनिंग सिंग सिलकली लेलोंग अराप्ती मनिंग लेकाइदगी युमखाइबम बिमोल मैतै बु हौखिबा नवेम्बर 3 इम्फाल वेस्ट की कमांडो टीम अमना मयुमदगी असेंगबा मरम सुवाइदना अमदी एरेस मिमोसु पिरमदना फारग पुबिखि युमखाइबम बिमोल मैतै लेकाइसिगी क्लब की प्रेसिडेंट ओइबदनतना मणिपुर की सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन कयादा मरुएबा थौगाइ पुदुना इरमदमसिगी सोथरबा कयाबो मेनखतनबो होनबदा अचौबो थौदांग लौजरिबा मिस अमनि मांगना यामना समना मयुमदा थांग तेन खरा साजरगा माकी मसानुपी तरुक पोकपगी मनुंगदा मरी लुहोंबिखरगा मसानुपी अनीगा हौजिक युमदोंग पोक अमदा यामना वाना नोमगी सुजा नोमजरगा फंगलकपा सेनफमना सेंगसाक वालगा अरैबा फिरोल सेचादुना यामना समना हिंजरिबा मिसकनी नोमनिनी की ममांगदा मीडिया की खुथांगना मणिपुर की यूजी ग्रुप अमना सुमाग असि मखोइगे हिरम अमतदा मरी लेनदे हाइना सेंगदोकपा लेख्रबनिना माकु करिगुंबा मखल अमतिगी अवाबा पिबिदना मियोइबगी मिनुंगसि येंगबिरगा थदोपिरनबा मणिपुर लेंगा अमसुम होम डिपार्टमेंट की पुनिंग सिंग सिंजरी हाइना अराप्ती मनिंग लेकाइ यूथ डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की मैकेदिगी सु फुंदोरकली अमरोमदना लेंगा के असोइबा अरानबा अमत मनिंग तमना कमेंट पीबा ngamdana लेरी जयंत कुमार खुराई कोनसम लेकाइद नेशनल पीपल पार्टी एनपीपी खुराई ब्लॉक के ऑफिस अमा डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर वाई जॉय कुमार अमसुम एनपीपी मणिपुर स्टेट यूनिट की वर्किंग प्रेसिडेंट एल जयंत कुमार हांगदोखरे एनपीपी खुराई ब्लॉक के ऑफिस हांगदोपगी थौरामदुदे एनपीपी मणिपुर स्टेट यूनिट की वर्किंग प्रेसिडेंट एमएलए एल जयंत कुमार हाइखि स्टेट असिदा हौजिक लैरिबा बीजेपी न लुसिंगबा लेंगा सिगी मतमना कनागुम मियो अमतना लेंगा सिगी मयुक्ता फेयर कमेंट पीरुब मतमदा खुदक्ता पुलिस ना फाबा पुनबा लाखद्रा हाइना मी पाइबा पुनहरि मसिना लेंगा की मयुक्ता असोइबा अरानबा मत मनिंग तमना कमेंट पीबा ngamdana लेरि बीजेपी न लुसिंगबा लेंगा सिगी मखादा लमदम सिगी मियामना लेबा सिगी सिटीजन अमा ओइबिगी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पीरिबा खुदोंचाबा कया मत्तुना लेरि असिगुंबा असोइबा अरानबसिंग असि करिगुंबा मणिपुर एनपीपी न लुसिंग लेंगा अमा लाखपा ताराबदी हौजुक लैरिबा मणिपुर लेंगा के असोइबा अरानबसिंग असि सेमदोक्तुना अमसुम अवार्ड अपासिंग मेंसिंदुना हेना सखोटपा अवोनबा मणिपुर अमा ओहेनना बोहोनगनी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मखादा पीरिबा राइट टू लाइफ फ्रीडम ऑफ स्पीच राइट टू इक्वालिटी बिफोर लॉ पुनमक मफम खंगंद्रे कदाइदा सत्खरबगे खंगंद्रे सेंटर अमसुम स्टेट असिदा लैरिबा बीजेपी की लेंगा असिगी मखादा डेमोक्रेटिक अमसुम पार्लियामेंटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की वांतोक लेहेंद्रे हाइनसु पाउसना मखाताना फोंदोरकली अतोप पावमना गवर्नमेंट की लम पाइसिनबगी मतांगना थिजिननबा डिमांड तौखरे असम की चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा की इमुंगना लोन यादबा मोंग गवर्नमेंट की लम पाइसिली हाइबा न्यूज रिपोर्ट अमगी मतांगना अवांगबो थाकी इंक्वायरी मसथनबा ऑपोजिशन पार्टी सिंगना डिमांड तौखरे असम की सीएम की लोइनबी रिनिकी भूषण शर्मासु को फाउंडर ओइबा रियल एस्टेट कंपनी अमना गवर्नमेंट की लम एकर तरागनी पालोम लोन यादब मोंगदा खोपसिले हाइना दी वेयर एंड दी क्रॉसकोरेना फोंबा इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट अमना क्लेम तौखि रिपोर्ट अदुगी मतुंगिना चीफ मिनिस्टर शर्मा की लोइनबीना को फाउंडर ओइरिबा कंपनी अदुगी यामलबा शेयरसिंग मखोइगी मसानुपा नंदिर बिस्वा शर्मा की मिंगदले वाथोक असिदा सीनरिबा कंपनी आरबीएस तांकक अनि थोकना लम एकर तरागनि पा लौक्सिन की अहानबदा कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा तरुक्तगी न तरेता लम एकर खरा लौक्सिन की अमसु मदुगी मतुंग कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा मपंदा अतै लमसिंग अदु लौक्सिन की हाइन सुपल्ली लुशिलकोना तो पाउखरना मुजफ्फरनगर सेक्स एब्यूज केस की दमा एएपी एमपी ना फास्ट ट्रैक कोर्ट डिमांड तौखरे उत्तर प्रदेश की मुजफ्फरनगर नुपी मसा तरागा तरेटपु की हंदुना सेक्स की ओइबा थबक सतखी हाइरदुना सेनबसिंगी मथक्ता था तरुक की मनुंगदा ख्वाइदिगी कनबा थबक लखटकदबनि अमसुम मदुगिदमा फास्ट ट्रैक कोर्ट अमा लिंखटकदबनि हाइना आम आदमी पार्टी एएपी राज्य सभा मेंबर संजोय सिंगाना ngasi डिमांड तौखरे राज्य सभा जीरो आवर की मतलब वाफम अदु पुखलदुना एमपी संजोय सिंगाना हाइकी
practical examination amagi mamingda nupi masa taraga tretpu private school amada loksinki makoibu mayai kabasing yawbu chinjak pijaraba matungda sex ki thabak sataki nupi masa sing adu ki hanbagi thabak chu sataki thawdo du phongdoktuna bahai ki amasung karigumba makoina phongdok tarabadi makoi practical examination fail oigani kianki MP adugi matungina nupi masa singdugi manungdagi amana thawdo du magi mama mapa singda tamki imung aduna hiram adu Senior Superintendent of Police ta haijaruraba matung khudakta makoina FIR ama thagatpa ngamki hainsu pausna pali thawdo adugi matangna thamoi sokpa phongdokladuna Sanjoy Singha naki khudam ama pinaba mara leibising adu soidana khwaidgi kanba seraga adu pigadabani aihakna fast track court ama linkhatna ba amasung mara leibising adu tha taruki manungda serak pinaba appeal tawri hainsu phongdokhi Loshilak po natin mapaw mana si Minister na Manipur Ginupi Football Team ge member kudingda lak mga piragani Manipur Ginupi Football Team na hero Senior Women's National Football Championship ki title lorak pada Manipur gi Minister nong thoma beren nungai ba phungdok pagaloina na team ge member kudingda lupa lak mga gi mana piragani hana laukthokre aduga मैम हौजिक ओइनदि पाउक्स मतंग सा लुसिनजरगे मसुम पाथोक्सगी बिदा सुरकी प्लान की बक्या यावर्स मैम नंगा पिगनी मतम गी मरोइबि पाउक्संग सु लेप्तन मैम दा अपडेट पिजरके नसु चैनल सिगी मेकेडिक सु थमजरी एंड थैंक यू